Информацимӕ мыхуыры комитеты пресс-центры уазджытӕ ныр та уыдысты Цхинвалы горӕты администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон-ы уӕнгтӕ. Уыдон уӕлахизимӕ рыздӕхтысты Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Аивады дунейы». Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана банысан кодта, фестиваль бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыд ӕмӕ йӕм республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи кӕй цӕттӕ кодтой фӕззӕгӕй фӕстӕмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ фыдӕбон ӕнӕхъуаджы нӕ фӕцис. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ фестивалы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Сам фестиваль проходил 14 января. Он проходил с 9 часов утра до позднего вечера, можно сказать, только в 10 часов вечера мы узнали, что мы получили гран-при. Настолько был, было очень много гостей, и программа была насыщенная. Из 16 регионов России принимали участие, и как за границей мы принимали участие. Ансамбль «Ирон-ы артисттӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой жюрийы уӕнгтыл. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Симд ӕмӕ испайнаг кӕфтыты сыххӕст кӕныны тыххӕй ансамбль бацахста фыццаг бынат. Егъау ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Аивады дунейы» сӕйраг хорзӕх Гран-при ансамбль «Ирон» рамбылдта хӕххон кафт сыххӕст кӕныны тыххӕй. Уый ӕвдисы хохаг адӕмы фидар удыгъӕд ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ тых. Нам, конечно, все очень понравилось. Мы были первый раз в Москве, а так мы по Северному Кавказу постоянно гастролируем, по Северному Кавказу, но в Москве, в центре России мы были первый раз. Чему мы очень-очень рады. Жюри сконды уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисттӕ, аивӕдты сгуыхт архайджытӕ ӕмӕ зындгонд хореографтӕ. Хъӕзныг ӕмӕ цымыдисон уыд бацӕттӕгонд экскурсион программӕ дӕр, бафтыдта йӕ ныхасмӕ ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана. Побывали на Красной площади, на Кумкатке и в Измайловском Кремле. То есть программа была очень насыщенная. Впечатления остались хорошие. Нам понравилось в Москве, было очень интересно. Ног къуырийӕ фӕстӕмӕ та ансамблы уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты радон фестивальмӕ. Уый уагъд цӕудзӕн Налцыччы. Ныр та сценӕмӕкӕсджыты раз сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты ансамблы кӕстӕр сконд. Они пока маленькие, с 7 лет, с 7 до 9. Они пока никогда не были на гастролях, только выступали в нашей республике. На фестивале выступали в нашей республике, где заняли тоже первое место. Но сейчас мы очень хотим их повести, чтобы они тоже раскрылись. Фестивалы уӕлахиз махӕн ссис разӕнгардгӕнӕн, цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуӕм. Сывӕллӕттыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ад уӕлахизы, радзырдта Хуыгаты Диана. Пресс-конференцийы ма банысангонд ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон процессмӕ кафджыты, ныййарджыты цӕсгомджын ахаст дӕр. Ныййарджыты хуыз алыхатт дӕр ӕнкъардӕуы, зӕгъы ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй бирӕтӕ журналисттӕн загътой, зӕгъгӕ, бӕллынц, цӕмӕй фидӕны сӕ цард бабӕттой кафтимӕ. В детстве не особо хотелось ходить на танцы, но со временем мне это очень понравилось, и я решил связать свое будущее с хореографией. Это направление я, можно сказать, не представляю свою дальнейшую жизнь без этого. Вот. А вот что для тебя на данный момент танец? Ну, танец – это смысл жизни, можно сказать. Иумӕйаг сисгӕ алчидӕр баззад райгондӕй ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ, банысан кодтой кӕронбӕттӕны хореографион ансамбль «Ирон-ы минӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.